Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik deh, jadi alhamdulillah lah hari ni buleh jupo saudaro kito hok mano duk tengok. Jadi gini wak pehe macam hal politik deh. Tajuk kito nok buat kecek hari ni yo. Tajuk hal politik. Politik semaso la ni, dale mede politik kalu kecek mudoh-mudoh kito baru lepah pilih อบต. Tapi hok Bewa Juhe ni pekak panggil kato ผู้แทน lah, wakil rakyat. Yo besar sikit. Besar sikit dari segi tugah tu yo luah sikit. Yo. Jadi, Bewa Juhe ni kali pertamo. Dan kali pertamo buleh jadi wakil rakyat. Sebelum tu duk ikhtiar usaho banyok kali doh jugok. Kalu Tuhe nok wi sapa ke hajat duk sini tu. Sebelum tu kito duk kijo bawah meguai lah, kecek mudoh-mudoh, buleh jadi tahu belako doh deh. Denge ilmu hok kito ado hal unde-unde tu. Pah kito duk setuk denge hal beguai rumah kito, hal masalah rumah kito jak di semaso tahun 2547. Sebenarnyo beguai belum ado tu lagi, tapi hok bersangkut pado tigo wilayah kito tu, denge sebab tu rumah kito tu dimulaike ado unde-unde caro kok yo kan ศึก พ.ร.ก. ฉุกเฉิน. Pah wak wi kito bersetuk banyok denge unde-unde ni. Yo. Dimulai buleh ado satu jemaah, iaitu มูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิม hok Bewa duk kijo maso dulu itu. Banyok atas buku lah, duk caro saudaro kito hok keno ambik balik tahan Oscar ambik gi. Denge sapa naik wak buku taseke kito sebagai bomo gue hok ikhtiar usaho, wi tahu si wi kito keno wak zalim dan pulok keno wi ado adil lah bagi ore kito dari segi buku kes hok balik kerajae duk tok buku pado ore kito denge hok berlaku dale tigo wilayah. Semaso duk guai 10 tahun lebih, kito pikir tengok kato banyok perkaro lah. Kalu lah kito duk เรียกร้อง caro hok nok wi ado keadile rumoh kito tu, hok penting sekali keno balik pihok ore hok peretoh kito tu pehe kito. Yang duo pulok keno wak ngano wi polisi hok dio tu terhadap นโยบาย tu yo tu uboh ki banyok-banyok perkaro. Hanyo tekoh maso duk guai kito pun suluh banyok perkaro tapi kok mahkamah Sehekeng. Tetapi yo sajo bilik Sehekeng tu. Yo. Bilik Sehekeng hok พิจารณา kadi taro tu yo. Akhir yo suk denge ore panggil tu dah kat sing hok Sehekeng. Yo tak sapa di ke atah. Tak sapa ke atah. Tak sapa ระดับ นโยบาย. Tebang-tebang kito gi wak, yo wak เวที เชิญ kito gi kecek, yo sekat tu sajo. Baru turun pado เวที kelik sepo gi duk ระบาย wi demo denga. Yo, ore hok atah tak sapa, tak tahu gapo dio ado hok sebenar. Dan pulok ore seluruh negeri banyok lagi hok tak tahu hal masalah rumah kito. Atau asbab gapo, เงื่อนไข gapo buleh jadi lagu ni. Lalu tu lah wak wi ambo sendiri pikir niat. Masuk dale politik, eh? Sepatut masuk dale medan politik. Lebih baiknyo kito salah satu sore beraso kato, pikir kato, kalu lah Tuhe sapa ke hajat situ, kito buleh bersoro dale parlimen, dale สภา. Buleh ikhtiar usaho setekad lagi. Yo. Setekad lagi. Ini คือที่มาที่ไป ore kato gerak geri asbab gapo Bewa Juhe buleh mari dale politik. Dan pulok, bo buleh mari doh, buleh jadi doh. Terkedirnyo Bewa Juhe buleh jadi wakil rakyat ni, tekoh semaso tahun 2562 ni, ado satu parti dimula melahirke rumah kito, iaitulah Parti ประชาชาติ, Parti Ummah. Dipimpin oleh beno kito. Dan pulok ท่านทวี jadi เลขาธิการพรรค. Pah Bewa Juhe buleh balik beno, balik Tawi, wi peluwe bagi Bewa Juhe suruh masuk gi turun calon dale parti ni. Alhamdulillah, kito buleh jadi ผู้แทน dale Parti ประชาชาติ. Tapi satu uji yang besar lah. Sebab kito duk meteng kato, yo politik การเมือง ni kito duk usaho cari kuaso. Cari kuaso untuk nok tuboh baiki masalah hok duk jadi rumah kito. Banyok-banyok perkaro, banyok bagi ye, dari segi pelajar, dari segi apo ni, ekonomi. Tapi hok paling penting sangat, hok sakut paut, hok dolimu sangat caro hok unde-unde. Ha ni hok Tuhe wi kito situ. Yo. Tapi bo masuk gi tu bilo duk ฝ่ายค้าน, tak dok buleh jadi balik ฝ่ายบริหาร. Kito tilek tengok ni satu uji ye kok. Satu uji ye kan wak wi kito kuaso kure sikit lah. Oh, juga. Kalu banding nge kok, nok gak buah kayu kito tak dok galoh. Buah kayu dok tak paham kito tak dok galoh. Kito keno kocok paham kayu. Kocok paham kayu wi buah luruh. Yo. Oh, kito sekan nok 10 perkaro, bilo tak dok galoh kocok buleh luruh duo tigo ute pada, tapi kito nok usaho. Lalu tu lah Banyok-banyok perkaro bermasuk lagi, tapi nasib baik. Nasib baik. Yo ต้องยอมรับ keno ngaku kato bilo masuk di สภา ni, masuk di สภา hok sungguh nok bangun buleh kecek อภิปราย ni buke mudoh. Buke mudoh. Buke mudoh. Yo keno balik parti tu, dio panggil sorak dulu. Sorak dulu. Kato buku ni atau tajuk ni, ระเบียบ วาระ ni, sapo sepatut nok kecek dale. Yo, yo, yo. Tilik tengok situ tu, kito ore baru, baju ore baru ni, kalu lah duk parti besa-besa, duk raso ke 2 tahun lepah ni kito tok leh bangun อภิปราย dale สภา semace hok lepah hari. Hok lepah hari duk bile 40 kali lebih doh bangun kecek ni ngau. Yo, yo, yo. Yo, ore pun dio tengok demo kecek, demo setuju. Ore kapong. Yo. Tu yo naik situ. Yo, yo gini. Yo, separuh ayat tu lah. Bilo ado peluang doh. Yo bangun kecek tu, dale สภา tu yo buleh buke nok kecek ikut se jugo. Keno duk dale tajuk hok yo letok, ระเบียบวาระ hok ado, dan pulok keno kecek dale maso hok yo letok. Yo, yo. 2 minik, 7 minik, 15 minik. Payoh. 30 minik. Lalu tu lah bilo nok kecek tiap-tiap kali tu keno sipe. Keno sipe, keno sipe. Wak kesiape, ha. Wak kesiape, kito kih ni buku ni kito nok hato ayat lagu mano. Yo, yo. Denge maso hok ado tu nok ide denge buke kito bangun kecek sudoh doh tok tahu kato nok gapo. Atau nok tunjuk gapo, isi duk mano. Keno sipe, keno sipe. Yo. Lalu tu mai ประชุม Bakok ni kalu lah balik parti. Terimo amanoh nge parti, Abe No Tawi atau abe-abe semuo pakak, hok ni wajib kecek. Hok ni kito kecek. Keno sipe. Keno cari ข้อมูล, cari data ข้อมูล, keno sipe, wak kesiape untuk nok kecek. Tu satu kijo besa lah. Tapi bo bangun kecek doh tu, yo mari denge perasae. Banyok-banyok hal kito kecek tu, yo mari denge perasae, kito duk sebak mai lamo. Lepah tu, yo ado tubik, tubik denge perasae. Kalu perhati tengok, apo wajib kecek dale สภา ni kito tok baco surat. Tapi kito wak pehe dulu dan pulok perasae kito lepah mari. Yo, yo. Denge unde-unde ke gapo lah kito sakut nge unde-unde. Sebab dale สภา ni nok kecek wi sakut nge unde-unde, yo มีความน่าเชื่อถือ doh, dio panggil ni. Lepah tu, jadi, nok royak tu, bilo jadi lagu tu, lalu tu lah, tugah dale pihok balik ฝ่ายค้าน bilo kito duk sini uji yo lagu tu lah, uji yo kito kuaso tok serupo duk ฝ่ายบริหาร. Tapi kito nok suluh wi ระดับนโยบาย ni yo denga, yo tuboh baiki. Alhamdulillah, pado atas saat ni kito kocok Melayu. Yo. Luruh banyok putih. Ni tahap pertamo. Ha. First step ado lagi. Yo. Luruh banyok putih doh. Yo, yo, yo. Dan pulok, kalu lah tok berjayo, akhir tange kito alah, tapi ore seluruh negeri, ore pehe kito. Yo, yo. Ambo yakin kato hok lepah mari, banyok ore pehe hamo kito banyok denge sebab puok ส.ส. ประชาชาติ semuo ni kecek dale สภา. Pado demo kecek hok buke tak ado berkaite denge kito, berkenae denge di tu, ที่ดินรถไฟ tu, satu itu jugo tu. Yo, yo, hok tu, tu supo อภิปรายไม่ไว้วางใจ mari tu, kecek mudoh-mudoh. Abe No nge Tawi nok wi ส.ส. ประชาชาติ ni kito ni kocoh ระดับเวทีลุมพินี. Yo, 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 yo. Yo, agak setekak lagi. Sebab tu yo tilik tengok tu parti politik การเมือง ni yo keno buleh kecek seluruh negeri. Ha, sebenar seluruh negeri, yo, yo, masalah. Untuk nok bantu bela rakyat semuo lah, kecek mudoh-mudoh. Yo, yo, yo. Hok tu sipe sebule. Sebule? Sebule. เตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจ. Ambo pun tok seko tu nok balik parti nok jepuk ambo situ. Lepah tu, bo bilo terimo amanoh situ, ambo sendiri perasae tu kalu lah kito kecek ha เขากระโดง sajo. Walau pekak negeri pun, tapi nok wak gano nok wi sakut hamo kito. Terkedirnyo, yo ado, hok kito duk turun kapong kan, yo ado surat, ado จดหมาย, ado gapo, demo wak lajue kito, kito duk sipe taruh, demo sedaro kito kawe. Jadi, masuk kito. Yo, yo, yo. Masuk kito. Doh kito nok อภิปราย dale สภา ความไม่ไว้วางใจ kato caro ha ความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมาย. Dio panggil kato dari segi keadile lah. Petoh rakyat ha kerano sini, itu terik sangat ha kerano sini keno ha kerano sini. Tok serupo. Yo. Jadi tok jadi unde-unde hok petoh nge rakyat serupo seluruh negeri dok. Wak bucu-bucu. Yo, yo. Kito อภิปราย mari. Ha, dan pulok, hok 2 tahun lepah kito duk pikir, พยายามให้เกิดการเปลี่ยนแปลง Itu uboh dari segi kerjae tugah wakil rakyat ni. Kalu saudaro gi ke rumoh, atau tilik tengok dale page hok ambo duk pasal tu. Kito พยายามลดช่องว่าง antaro rakyat denge wakil rakyat ให้น้อยลง. Respect sekali. Respect. Tokse wi bahaso tu wakil rakyat jadi rengge lah, nok jadi dekat. Tokse wi rengge, tokse wi wakil rakyat, sebut tu wakil rakyat ผู้แทน raso tinggi. Masuk payoh, jupo payoh. Kito พยายามสร้างการเมืองแบบ baru. Sebab tu wakil rakyat, kito ni wakil hok rakyat. Ya, lalu tu kalu lah wakil rakyat, maksudnyo kito ado tue. Sapo tue? Rakyat tue kito. Bilo tue nok masuk cari kito payoh, yo buke di tue kito lah. Ya, ya, ya. Ha, ni kito พยายามสร้างปรากฏการณ์ ni. Tok kiro lah, ore mace ore kena tok kena lagu mano, atau ore pekak mano, mari nok jupo, buleh jupo belako. Maknonyo, 2 tahun lepah tu, tengoh hari kito mitok turun kapung. Male sapo nok jupo kito lepah Isyo tu buleh jupo lah. Kito duk rumoh hari, rumoh satu Ahad. Tapi teruk doh. Teruk. Letih. Takdok, letih. Teruk letih. Takdok เวลาของตัวเอง. Ore putih panggil privacy, takdok hok peribadi. Yo, masalah tu. Bilo kito masuk, betul kito niat lah. Kito niat nok gerbe diri untuk masyarakat doh masuk sini ni. Denge kerjae lah. Tapi kito pun tok seko tu yo nok sapa tahun ni. Sapa denge maso takdok semuo. Maso takdok semuo. Ya. Pado yang ni naik pakak buke mai berehat. Mari ประชุม, mari nok kerjo, keno sipeh, keno susoh. Kelik rumoh, kito เป้าหมาย kito situ. Kito ado tue. Ya. Neh. Kok nyanyo, mujur lah tak apo lah, keluargo pehe, isteri pehe. Ya. Tapi kok nyanyo anok. Ya. Anok. Anok. Dale seminggu kito kelik sehari satu Ahad tu, kito mitok maso seje lepah Maghrib sapa Isyo make nasik sekali. Oh, masalah takdok lah. Ya, sayo pehe gak tu. Pehe. Okey. Lagu mano nok wi takdok ช่องว่าง mano rengge antaro golonge mudo denge golonge tuo dale ประชาชาติ. Ha, lagu ni ke, ado tengok-tengok atau ประชาชาติ ni ado banyok ore tuo, ore mudo takdok banyok, apatah lagu mano nok wak kerjo ni. Yo gini, yo เป้าหมาย kito molek doh, istilah tanyo gitu. Sebab tu hok kito duk gerok ช่วงหลัง ni kito besar hati denge pemudo. Doh. Kalu tengok pado hari ni, ore pekak 40 naik gi, banyok ke hati duk denge ประชาชาติ doh. Tapi ore generasi baru, nok wak gano, ore Bangkok yo ado คนรุ่นใหม่, ore ก้าวไกล yo ado คนรุ่นใหม่ hok yo. Tapi pado hari ni buleh jelah kato, yo biso nok wak คนรุ่นใหม่ทั้งประเทศ. Tapi kito beraso lah deh. คนรุ่นใหม่ hok dio denge คนรุ่นใหม่ hok kito, dio tok supo. Tok supo. Jiwo tok supo. Lalu tu lah kito nok wak gano, kito nok tarik ore pemudo hok kito ni wi pehe politik. Wi pehe politik. Ya. Kito duk biso panggil pemudo เมนูใหม่ di kito wak satu tepak. Panggil wak gano wi pemudo pehe politik sakut pauk gano nge hidup kito atah dunio. Dan pulok nge wak gano kito nok jago gi sekali bilo kito pehe doh. Wi ado เป้าหมาย tujue gapo. Banyok kali, banyok cak kali hok kito kecek kato kalu nok sokong, kito nok gerok. Bo kito pehe samo doh. Kito nok gerok dari segi politik, bawoh rumoh ประชาชาติ ni atau nok sokong be We Juhe, jange pikir sajo kato nok sokong We Juhe wi bene ผู้แทน sajo. Keno tinggi doh tu. Keno tinggi doh tu. Satu, demo keno tahu kato, kito tanyo soale doh. Tanyo soale kato pado hari ni 2 tahun lepah. Adik-adik mari ni kato keno-keno 2 tahun lepah takdok buleh milih lagi. ปี 62 demo ayu 16, 17. Tapi pado hari ni demo 18 doh, atau 19 doh. Tapi lagi kalu tahun depe lagi buleh jadi banyok ramai lagi. Lepah tu dio nok sapa musim milih. Adik nok tubik milih. Adik nok pilih sapo? Sebab gapo? Alase apo? Lalu tu lah kito wak pehe kato politik nge kito ni duk lagu mano. Duk biso duk ikhtiar duk pemudo lagu tu. Dan pulok keno wi tahu kato ประชาชาติ ni gapo. Gapo ประชาชาติ? Kalu sebut kato ประชาชาติ denge ประชาชาติ ni rumoh baru. Baru duk kerjo 2-3 tahun. Budok baru beranok. Tapi denge maso 2-3 tahun, ambo tanyo lah doh. Adek-adek hok ติดตาม. Lah ni yo sosial banyok. Adek yo ติดตาม. Hok ผู้แทน tu kecek le sapa tu, yo ติดตาม dek pun mai. Sebab kato พลังประชารัฐ ingat gapo? Tanyo itu, terpanggil budok lu ikut belake. Sebab kato พลังประชารัฐ ingat gapo? Sarak jawab anu. Gambar ประยุทธ์. Yo, yo. Gambar ประยุทธ์, gambar ประวิตร. Gambar duit. Sebab ภูมิใจไทย gambar gapo? Yo, doh lah dio mau jawab deh. Doh ketung betul-betul. Sebab ประชาธิปัตย์ gambar gapo? Dan pulo kito tanyo hok soale hok akhir kan. Bo sebut ประชาชาติ gambar gapo ngan duo maso 2 tahun lepah. Hok abe beno, เลขา Tawi duk kijo usaho dari สภา nok สภา. Gambar gapo perasae? Tak ado jawab anu. Satu perasae tu Melayu. Duo perasae tu hok kito, rumoh kito. Dio mai perasae tu. Perasae duit ni duk tai-tai. Kawan ประชาชาติ. Yo, yo, yo. Lalu tu lah. Royak tu, ni baju ประชาชาติ. Kalu banding nge kato tiap-tiap parti tu baju jaket kito nok pakai. Rumoh kito duk lagu mano? Kito ore Melayu. Kito gambar doh baju duk sakuk tu. Kito sepatut nok ambik baju mano pakai. Lalu tu lah, kalu perasae samo sini, kalu raso tu kito ni sepatut nok pakai baju ni ngan sebab kito gambar koyak lagu ni. Kito nok usaho sekali lah. Yo. Kito พยายามสร้าง Wi jadi hok kito. Ha, wi jadi hok kito dan keno jago, keno pakai kat sipe. Kito กำลังต่อสู้กับ ไม่ใช่คำว่าแวร์ยูแฮชนะ ไม่ใช่คำว่าประชาชาติได้ ส.ส. กี่คน Tapi kito กำลังต่อสู้กับโครงสร้างการเมือง Yo, nok wi kito bene semuo. Dan pulo nok wak ngano pikir nok wak rumoh kito hok ado wi ครบ sah. ครบ sah. Wi jadi hok kito semuo. Payah mudoh sebab tu yo klik pado awal. Klik pado awal คำว่าการเมืองคือการแสวงหาอำนาจเพื่อทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน Nok bantu belo nasib kito. Keno ado kuaso. Yo. Tapi kito kalu ko haloh, ko haloh kuaso ko kure. Tak payah berjayo, pakai masuk, payah berjayo. Keno duk kocok situ. Okey. Lah ni kito ado doh, panggil kuaso politik yang kito ado doh sikit. Yo. Ne ore. Yo. Mulo tujuh campur ngan tu nok tubik ke doh. Ne ore. Baik, kuaso politik kito ni cayo akan besar doh. Akan jadi besar sikit lagi doh. Insya-Allah. Dan setakat mano nok buleh jadi besar tu? Buleh dok sapa ke 10 ore ke 12 ore kito buleh semuo lagi. Ha, tu. Ha, percayo ke dok pasal tu? Beraso. Yo, pado hari ni denge maso 2 tahun lepah, kito duk ikhtiar usaho. Jadi kito kato ประชาชาติสร้างปรากฏการณ์ใหม่ dale พื้นที่ เส้นทางการเมือง dale สาม จังหวัด เยอะ โดยเฉพาะยุคโซเชียล Kito ต้องยอมรับว่า dulu itu buleh jadi rung abe-abe buke kito tak kijo. Rung abe-abe dulu itu satu, yo, demo kijo tapi rakyat tak sapa denge bendo demo kijo sebab tak ado สื่อ. ไม่มีสื่อ. Tapi masalah ni denge Facebook, denge โทรศัพท์มือถือ ado tiap-tiap rumoh tu. Sapa belako. Bilo sapa belako, terkedirnyo ประชาชาติ beranok ke maso ni. Neh, beranok ke maso ni, lahirke parti ni, buat wi kito sapa. Tapi ในทางกลับกัน kalu lah ประชาชาติ tak kijo, yo ก็เป็นลบ. Tapi pado hari ni kito yakin kato ส่วนใหญ่ได้เข้าใจบทบาทการทำงานการเมือง tugah wakil rakyat gapo denge sebab สื่อ denge sebab ประชาชาติ ทำงาน. Dio kato, itu ผู้แทน buke pek ni. ผู้แทน kito tak ado, ado bangun kecek dari สภา lebat sepo mace ni. Neh. Yo. นั่นคือบทบาท ณ วันนี้กับ 2 ปี ที่ผ่าน Dio napok. Ha, mari napok. Bilo napok situ tu, ambo raso tu pilih tarik depe, maso depe. Neh. Banding nge sepo kalu baju sani demo tahu lah patut nok pakai baju mano. Yo. Atau kalu hide nasi demo jepuk keno nok pakai nasi hok mano wi betul denge tugah hok demo pikir. Baik, bilo sedaro kito tigo wilayah pikir samo lagu tu, kito yakin kato ประชาชาติ kito keno buleh banyok ado tu. Dan pulo kito กำลังจะต่อ kito เชื่อว่ารอบหน้านี่ อำนาจเงินมาสูง อำนาจรัฐมาพร้อมกัน นี่คือ kito กำลังต่อสู้ เพราะต้องยอมรับว่า kalu lawe hok duit ประชาชาติ Kalah. Duk belake demo sokmo kalu sebut hok duit. อำนาจรัฐ kito tak ado อำนาจ kito duk ฝ่ายค้าน. Tapi kalu lah kito niat samo, kito nok lawe, nok tunjuk, wi ore duk peretoh kito wi napok. Kato ore Melayu kito, ore rumoh kito ni buke besar nge hok tu, tapi besar denge hok yo kenok, hok yo nok tupe. Jati diri dio, identiti dio, Melayu, Isle tu doh. Yo, nge pasal hok moyak di awal tadi. Yo, yo, yo. Situ. Habih tu kito kato, kalu keadae dok gini, Kalu mai ตรงไปตรงมา lah, belah lah อำนาจรัฐ มา อำนาจเงิน มา. Kalu kito pehe samo, ambik peraso, semangat duk sagu tu, cak-cak ake namboh. Ake namboh. Ake namboh. Tapi tok leh royak berapo lah. Tok leh royak berapo. Kejak Tuhe lah. Kejak Tuhe. Tapi dari segi adat kito tilik tengok tu, insya-Allah. Okey. Kito gi berkenae denge keselamate moh kito la ni, lepah tu ความมั่นคง ko si bang gitu deh. Lepah la ni demo ado berunding. Lepah cak-cak lagu kok mano, raso napok dok demo duk berunding la ni? การพูดคุยสันติภาพ la ni ya. Hok KJL denge puok jue lagu ni, lagu mano? Yo, hok sebenar caro hok กระบวนการเจรจา มีหลายโต๊ะ lah. Neh. Tapi hok sungguhnyo ยังไม่เป็นทางการ เจรจา sokmo lamo doh. Dok ni ทางการ doh. Alah, nok royak tu hok dulu itu pun เจรจา tapi ยังไม่เป็นทางการ. Mari mulo เป็นทางการ ko maso Thaksin gitu. Thawi nge Paradon je. Mulo-mulo je. 2013. Ha. แล้วก็ โต๊ะก็ล้มมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาล่าสุด Hok tengoh-tengoh tu MARA deh. Nge MARA, pah mari. Mulo-mulo Said Toyib dulu, lepah tu MARA, lepah tu la ni, ha. Hok la ni. Jadi hok la ni ni ถามว่าเอาหลักการก่อน kitaเห็นด้วยไหมให้มีการโต๊ะพูดคุย kitaเห็นด้วย แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการ caro-caro, caro-caro. Hok lah kali ni kito, yo nge nasib jugok, yo sebab tu, yo mari simo nge วิกฤตโควิด deh. ความต่อเนื่อง yo tak ado. Tapi kito biaso ให้ความเห็น เสนอ kato bilo balik KJL denge balik denge sano, ado โต๊ะเจรจา สำคัญที่สุด rakyat duk tengoh. Balik รัฐไทย ko geng rakyat. Balik ni pun ado rakyat. ถามว่า pah rakyat mikir gapo? Hok lagi, hok KJL lagi นำเสนอ ถามว่า mari pado rakyat ko dok? Ya. Lalu itulah kito อยากให้มีเวทีรับฟังความต้องการ hok rakyat. Hok rakyat เป็นส่วนประกอบในการพูดคุย ไม่ใช่เพื่อล้มโต๊ะ เพื่อมา support มาหนุน ประเด็นในการพูดคุย ให้มันเป็นไปได้ เพราะว่าทุกคนก็คือต้องมีมวลชน Keno ado rakyat. Keno ado supporter denge ประชามติ gitulah. ใช่ กี่ประเด็น กี่เรื่อง แล้วเวทีประชามติ เวที sini, jange wi kalu balik KJL, mesti doh rakyat duk sini. Yo mesti doh balik pihok KJL keno mai wak. Doh keno wak lek ni. Tapi jange mulo denge balik pihok ore atah mejo lah. Ha, wi ore lain. Wi ore lain ko tengoh. Ore bebah. Ore bebah. Ya tu. Ya, ya. Tahu สร.3 iso duk jale doh. Ya, ya, ya. Dok. Tapi สร.3 yoเป็นส่วนหนึ่งของอยู่บนโต๊ะ และมันไม่ใช่ข้อมูลระยะ บางคน takut nok royak semua. ข้อมูลอะไรไม่ใช่ที่มันเป็นจริง Dia bagi duit itu semua. เห็นว่าทำแล้ว คืออย่างนั้น ปัญหาสามจังหวัด kito kecek sokmo doh kato บางทีนโยบาย งบประมาณอะไร มีความจริงใจอะ Ya, ya, ya. ความจริงใจ Ni yo nok rebuk ore lah, ro ni. Hok puok ni, hok puok KJL yo wak yo. Puok hok nu tok leh wak. Lepah ni nok hok กลาง, nok hok bersifat bebah di tengoh. Ya. Lepah tu sapo nok wak? Sapo nok wak? Sapo nok wak hok jadi องค์กร tengoh ni? Sapo nok wak? มันต้องมาจากหลายภาคส่วน แต่ภาคประชาสังคมเอง ภาคประชาสังคมก็มีอยู่ จริงๆ มันมีตัวแทนหลายๆ องค์กร คือหลายๆ องค์กรในพื้นที่มันมีอยู่แล้ว ฝ่ายศาสนา ฝ่ายปกครอง ฝ่ายบริหาร ยังมีภาคประชาสังคม ทุกคนต้องมามีส่วนร่วมกับเวทีนี้ Jange wi คู่เจรจา mari jadi คู่กรณี tok soh lah doh. Lana lagi. Lana lah puok lah lagi. Ya. Ha, kalu buleh. Ya. Pehe, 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 pehe. Okey, akhir sekali, demo nok nasihat gapo kepado ore moh kito la ni untuk เลือกตั้ง hok maso depe ni? Jadi nok kironyo, sikit deh. Ya. Apo bunyi dio tak? Parti. Memang saya dah parti. Ya, lagi Kerate ni, politik bagi kito, kito raso tubuh banyok. Tubuh banyok. Kito raso lah. Tubuh lah, tubuh pikir. Okey. Jadi kito สาปาข้อมูลข่าวสารหากัน Lepah tu harap besar-besar hati lah. Kato kito nok tahu tu tugah wakil rakyat gapo. Kito pilih ระดับ ส.ส. ni. Tugah yo gapo. Dan pulok jange wi napok Kato duit ni besa sangak. Bilo kito mulo pikir nge situ duk depe, yo tak, belake hari kito nok sesa denge bendo lagu tu. Yo, yo. Pah pulo kito keno pakak ikhtiar usaho tu uboh bendo lagu tu. Boh kito keno pakai maso banyok lagi lah. Tapi keno mulo. Keno mulo. Keno mulo. Keno mulo nge jange ambik perasae pitih duk depe. Deh, ha perasae tu duk belake. Ambik perasae lain duk depe. Yo. Pah kalu kito mulo denge umur kito, walau tak berjayo pado hari ni lagi pun, insya-Allah anok cucu kito. Anok cucu kito pulo. Pulo sambung. Yo, yo, yo. Pakai maso. Tapi keno mulo nge umur kito.